Bienvenue dans la partie du bruitage en temps réel mais caché. Dans l'autre tuto, je vous ai montré comment on fait les bruitages, c'était plutôt les coulisses du bruitage, tout était à vue, le bureau, les manipulations, tout ça. Mais vous pouvez aussi tout cacher, faire du bruitage en temps réel, donc pendant que vous jouez votre jeu avec marionnette ou texte, peu importe ce que vous choisissez, mais ce sera caché. Pour cela, il faut nécessairement embaucher quelqu'un de votre famille, car vous ne pouvez pas tout faire en même temps. Donc moi, ici, j'ai trouvé quelqu'un qui vous fait coucou. Pour cela, il va y avoir, vous par exemple, je vous montre un exemple où moi je fais la marionnette. Donc tout simplement, moi je vais utiliser l'écran de mon ordinateur comme le cinéma, et la personne qui m'accompagne, elle, va faire le bruitage. Pour ça, elle reste évidemment proche de l'ordinateur. Elle fait les bruitages à côté, au-dessus ou à droite. Là, ici, c'est plutôt à droite. Enfin, ma droite. Donc, je vais vous montrer quand même les objets qu'on utilise. C'est une partie des objets que j'utilisais tout à l'heure. On commence avec un sac plastique, un scotch, un livre et une montre. Voilà, donc on va vous montrer un peu un exemple de bruitage en temps réel avec quelqu'un qui vous aide, mais caché. Donc c'est parti, je baisse l'écran en mode cinéma. Je trouve un fond d'écran rapide, hein. J'espère que vous trouverez un peu mieux. Hop, c'est parti. Oh. Ah. Hmm. Oh, il fait meilleur. Oh, la dinde. Et voilà un super exemple de bruitage caché. Surtout, amusez-vous, faites tester, cherchez, imaginez, soyez créatifs, faites-vous confiance et piochez ce que vous voulez dans ce qu'on vous a montré. Bruitage caché, pas caché, texte, marionnette, allez-y. Allez, bonne chance.